Ivane, čekaj. Bili su bili vrhovi planina, bila je košulja hajduškoga sina, bila je plava, znana je voda. Idemo, ne znamo di. Resimo, majstora s mora, ruke ćemo zubati, pravi medici, koje srce za kraju ćemo biti. Ne možeš biti. Ivane, polako. Još se stisnite, evo. Ruke ćemo zrpa, zabile dići, koljeno srce, ćemo pići. Živili. A da se sad je uličicu i ekipu, ovo može. Neka. Prvi da vam otvorim, kako ću? Ajmo. Pa se ti. Čekaj, slika. Maši. Malo je zaspala, ali je vidjela vatromet i... Ono je vidjela, ono najvažnije. Palili smo kat nazad. Krivi kat, otišli mi gore. Bili ste na stadionu puno dobri. Sad ćemo morat biti dobri i ovdje. Ućemo unutra, sve ćemo gledat, a ništa nećemo dirat. Jesmo se razumili? Sad mi još nešto recite, svi jedan glas, za koga navijate? Nisam čuo. Bravo, sad možemo unutra. Voila, koliko toga. Wow. Ruke ćemo skupa zabrile dići, ko jedno srce za Hajduk ćemo biti. Hoćeš mi nešto reći? Čestitka od nas. Od koga je čestitka? Od vrtića. Kojega, kako se zove? Kremenko. Od vrtića Kremenko. Baš vam hvala. Drago mi je da ste bili kod nas u Hajduka. Još ćemo biti. Oni muški koji su dobri i budu trenirali, igrat će za Hajduka, a curice će ima momke u Hajduka. Jel može? Eto ga. Bravo. Nema šanse. Dobro.
Aha, imat ćemo mi šta kitit gore našu omladinsku školu. Evo, dragi gledatelji, nalazimo... Gdje se nalazimo? U stadionu. A šta je ova soba? Koja je ovo soba? Pehara, trofejna soba. Dakle, nalazimo se u trofejnoj sobi našeg dragog Hajduka. I recite vi meni, koliko imaš ti godina? 6. Koliko imaš ti godina? Jel ti? 3. Koliko imaš ti godina? 4. Nemojte se, samo se sa strane malo, neće se niko vidjeti. Samo malo, gledajte, budite vama i gledajte tamo jer nećemo se niko vidjeti. A koliko imaš ti godina? 6,5. 6,5, ti? 5. 5, a ti? 5,5. 5,5, a koliko godina ima Hajduk? 100 godina! Pa je li onda stari dida Hajduk? Ne, jel tako? Ko će od vas igrao Hajduka da vidim? Lako ti je tako, naš će Hajduk, zna se da Hajduk živi vječno. A zašto će živi vječno? Kako neće? Kad pogledaj ti koliko dice je spremno za igrao Hajduka. Hoćemo svi u Hajduka. Amo. Tako je. I evo, čestitat ćemo još jedan put sretan 100. rođendan našem Hajduku. I pogledajte koliko pehara je Hajduk osvojio, a? Je li bija puno vridan? Da. Je li se naradio u ovih 100 godina? Da. Je li zaslužio svoje pehare? Da. Tako je, bravo, idemo još malo prošetati, uživati u ovim krasnim peharima našega mladega Hajduka, je li tako? Da. Imaš i ti isto 5 godina. 5,5. Kad se sve zbroji ispadne 100. Yeah. Mala nam je noga, mala nam je ruka, al velika je ljubav za našega Hajduka. 100 godina on ima, 100 godina on ima, 100 godina on ima, 100 godina on ima. I nek se čuje razgovjet dotečno, da Hajduk živi vječno. Male su nam glave, malo nam je tilo, ali je zato uvijek obučeno u bilo. 100 godina on ima, 100 godina on ima, 100 godina on ima, 100 godina on ima. I nek se čuje razgovjetno tečno, da Hajduk živi vječno. Da, da, nek se zna, je to, ponovimo i nek se čuje razgovjetno tečno, da Hajduk živi vječno. Ajde solo! Yeah! Se zna, da to je to, ponovimo i nek se čuje razgovjetno tečno, da Hajduk živi vječno. Sitan nam je glas i sitni su nam zubi, al znamo biti glasni kad se Hajduk ljubi. 100 godina on ima, 100 godina on ima, 100 godina on ima, 100 godina on ima. I nek se čuje razgovjetno tečno, da Hajduk živi vječno. I nek se čuje razgovjetno tečno, da Hajduk živi vječno. Ajde još jedan put. Bravo. Eto ga. To bi bilo to. Bili ste dobri. Vidimo se opet kad